Быдэс шаермес котыртыса, Удмурт Кенешлэн куншетэз сое аспӧртэм ӟыгыртэтаз пыртоз. Сыӵе валтӥсь малпанэз ялэм марафонлэн. Флаг нимысьтыз тупатэм радлыкъя котькуд ёросэ но каре вуылоз. Котькудаз сое пумитаса, пӧртэм ужрадъёс, пумиськонъёс радъяськылозы. Котькуд ёросын мед шӧдозы асьсэлэсь кужымзэс, мед возьматыны быгатозы, кыӵе удмуртъёс чебересь, даноесь шуыса, ведь данъяськымонэсь. И чапак котькуд ёрос ачиз малпалоз кыӵе ке но ужрадъёс пыр, кызьы возьматыны гуртын улӥсь калыкъёслы, городын улӥсь калыкъёслы, сыӵе огазеяськон вань шуыса, кытчы лыктыны луэ, кытын ужаны луэ, кытын тыршыны луэ удмурт калык понна. Марафонэз мытыны дан сётэмын Ижкарысь Октябрь ёрослы. Туннэ куншет отчы вуиз ни. Ёросын со кӧня ке ужрадъёсы вуылоз. Одӥгез — ёрос тӧро дорын сӥё-дано приём. Отчы ӧтемын луозы ёрос кенешысь азьвыл ужамъёс, шуом, Ижкарысь но быдэс республикаысьтымы дано адямиос, тодмо муртъёс, малы ке шуоно, милям ёросамы правлениын кырӟан, шуом, 12 тодосъя докторъёс гинэ уло но ужало, солэсь гинэ ми тунсыко. 17-тӥ куарусёнэ куншетэз «Кизили» журналлэн кылдэмез дырысен 35 ар тырмонлы сӥзем ужрадэ поттозы. Отысен ик со шоркарысь Индустрия ёрослы сётэмын луоз. Удмурт адямилэсь данъяськон шумпотон мылкыдъёссэ бугыртэм сяна, та марафон сое азьланез сярысь но малпаськытыны кулэ. Перепись вал 32 арын, по-моему, вылэм, шуом ини. Соку Удмуртиын 56 процент удмуртъёс уло вылэм. Кытчы пыриллям соос. Ӵем калыклэн лыдыз ӧжытгес, со уже лябгес луэ. Медаз озьы лу. Асьме, шуом, асьме республикаын учком, асьме удмурт шаерамы, а лыдмы быриз ке, сэре кужыммы но быроз. Туэ калыкез лыдъян-гожъян шаерамы коньывуонлэн шорысеныз кутскоз. Соку Удмурт Кенешлэн куншетэзлэн марафонэз азьланьтӥськоз на. Радъясьёс оско, со юрттоз удмурт адямилы аслэсьтыз удмурт луэмзэ юнгес шӧдыны. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Жаляса верано, пока листовкаосмы ӧвӧл на, кудъёссэ сёт.